Dinini salni dini bagai hainai 31 tarik থেকে 1 tarik পর্যন্ত যে কালী পূজা নাই tongjakmani oboni bagai hayungni tako bukrongno ang kaisa kok sana bagai kasarjakmani dini jotono khulumjago dinini salni থেকে no ang o 30 tarik ni dinono ang kaisa lukurongno kobok mung kaisa narakjago 31 tarik থেকে jere 1 tarik পর্যন্ত Deepawali nai Kali Puja nai je chengjakmani obo chini Sri Ram Bobon baso thangai je bo bini kaisa bolongo thangai bo 14 বছর pungmani pore bo phaiei or Deepawali nai ma Lokhi bai Ganesh no logitei bo kaisa pujar mani obono no Kali Puja o Kali Puja ni salo jere tini chini Sri Ram bo je Bonwas nai kaisa sajago o jaga je thangai bo hayungo kipli phepuru bo jaga o saklaijago borok rongno tongnani chanani kaham krengkha tongbaidi nei bo adin থেকে diayei bo Kali Puja nei kaisa palaijakmani abon bagai nongno obdini kahini no kisa ang saiknarbano abon bagai nongni thani tini jotono o Deepawali bagai kaham krengkha tongbai thang hnai ang motairongno diayei suriwoi nongno ang kaisa kok saklaijago khulumjago ओमफ्राय chini borok rok jeng onek bochor obono palailai phaio kaisa kaisa tabo kuno wansuk jaya sia bahaike bono palaina nang bahaike khlaina nang obo jeng saimalaya jeng bo Jeram chini Sri Ram bo tini bobon was thangai phirogoi phepro bhik logitoi ini bufayung no logitei bolong kipri phepru bini kaisa adityo ne kaisa tongo bini jagao tongtoi bo o jagao kipli phepru bo o jagao tini tei 31 ni saloba om hai tin khobjagoi thangmani abakanya duita district thaka duita district mani ke duita jaga kaisa tongo Busibar Sukubarni horo Sukubarni sal point tongo nai kaisa jotono khulumui man oboni niyom tongo bo bono se khulumtai tongmani ramno se bo asuk din bosor tongmani bono se khulumtai tongmani tangai tini Kali no boseng khulumna klai obon kaisa niyom tongo ba achar tongo abakani nongno kaisa sajakmani o din jotono kaham krengkhe palailaitheng o dino keboba buma bufani kok khnaiawoi susu sajake ta thangteng no gana gini o Kali Puja kaikhenke no gana gini no thangai khulumlaitheng nogo kaham krengkha tondi nei abono khulumlai diarlaidi aboni bagai se nongni bagai saklaijago nogo tangtotoino para gana gini kaikhenke para gana gini no thangai khulumlaiti palkhe buma bufani kok khnaoi no jotono himai thangladi kebo kagai dol baksa hnai omhaike ta thangladi buma bufa baino thangai jotono kaham krengkha thangai khulumoi phailaidi obono se nongno ang saklaimani kaisa kaisa omhai salano kaisa tongthongmani din o program nei kaisa khlaimani obo kaham dahangno hamya dangno obo nongni bagai kaisa ang saklaijago obo kaham punungmano hamya pungmano obo kaisa nung kaisa bo program nung sadhu sonosi tini moni tongnirok tini mundir palainirok borong bagai se obo kaisa utsav anondo nei kaisa sramjago
nang o anando usop no khaima jagawa nang public thangai usop khaimani o jagawa nang thangai kaham kwrwng khe thangna nango jodi ora thangai gari rok bung bung salogoi guri moi ba ho khe thangai walai suklaini phaikele obo nongni bagui chayang nai borokno mutangnani hinai tini borokno dei narang hinai surilai tongman jarao khulumnoi tongman somoyo norokle tongthogoi gari chalogoi berai tongkhale wngla omo jotono wansungna nangnai o sal Deepawali sal nogo tong toino ni nogono khadong khada kenorok jotono khulumoi dei tongman aboni bagui se nongni bagui kaham kwrwng khe tongmaithung ba tini buma bufani kok khnai tongmaithung bwsabuti rok baksa buma bufani kok khnaiya dol dol thanglayana omhai din tabuk poristiti omhai ke wngmani chaya jeng omhai ke dol dol buma bufani kok khnai yang teng teng no o sal kwmai thango oboni bagui no tongthokmani no jotono tongthangnai bosoro waisa tongtogo omhai din no tini o bosoro phaikeba phaini bosoro phaipinai oboni bagui no buma bufani login tongtodoi no nini nok ganani club tongha nok ganani club o thangai norok khulumui mano o jagao nung thalik bata satrangai post barogoi khano nini bagui nukhungni bagui shanti narakna bagui nung nukhung kaham ka tongna bagui obono khulumui mano aboni bagui se nongno ang saklaijago jodi o mwtaino khulumna thangtini ba beraikha tei kaisa jaga thanai ba tei kaisa jaga berainai hinai obo sonini dosa abo bupurjano tamungno nongni bagui kebo saimaiya aboni bagui no o soni dosa no kakrang bagui o soni baksa buma bufani kok khnaiya dol dol thanglayana omhai din tabuk poristiti omhai ke wngmani chaya jeng omhai ke dol dol buma bufani kok khnai yang teng teng no o sal kwmai thango oboni bagui no tongthokmani no jotono tongthangnai bosoro waisa tongtogo omhai din no tini o bosoro phaikeba phaini bosoro phaipinai oboni bagui no buma bufani login tongtodoi no nini nok ganani club tongha nok ganani club o thangai norok khulumui mano o jagao nung thalik bata satrangai post barogoi khano nini bagui nukhungni bagui shanti narakna bagui nung nukhung kaham ka tongna bagui obono khulumui mano aboni bagui se nongno ang saklaijago jodi o mwtaino khulumna thangtini ba beraikha tei kaisa jaga thanai ba tei kaisa jaga berainai hinai obo sonini dosa abo bupurjano tamungno nongni bagui kebo saimaiya aboni bagui no o soni dosa no kakrang bagui o soni bhaikechano phaino obonini thani kebo saimaiya aboni bagui no jotono o 31 ni horo jere khulumui tongnai rok ba jere Deepawali nei nangya mutungui tongnai rok nini no gana gini no club o tongo o jaga no thangai naidi ba tabuk para o jotono je mantui kailaio o jaga no tongthok tongladi yang guriawoi yang thanglaiawoi oboso nongno ang khulumui nongno kobokjago chini borokle dini buini nostongoi bo thuyo buibai buthajagai bo thuyo obo thipuro hingke dabi sanglaiana ani borok thimani jastir dinai nono apro sabjano togoi kalangno sabjan nini chayang dongha abola kebo nugula ani bagui yang nongno map khai sanjago omhai rok tangdi omhai salogo omhai rok taguri laidi nini no gana gini tongha ke o jaga no nangya chayawoi shanti ke thangai nai phailaidi guriwi phailaidi asukchi buini thani boile nongno sujok nai tongano nongno kasui tongano ba walai soklain khangke nongno mana khanyai tongla ba jesu khanyai tongla aboni bagui no walai mani rokno po ojorono kati oi tongnani nango nogo shanti ke tongoi no gana gini club rok thangai no o mutai rokno nailaiye khulum an bagui nongno paiplai ke tini salo ang kaisa message rwmani jodi norok ani kokno chaya tongha ke saimano jodi chajagai tongha ke norok ano songhori mano
आं नंनि बागै हामिया फोरोंग्रा नंनि बागै गाहामसे फोरोंनाय आं borok no ang mothangui tubnai nei ang nongni thani bar bar sai tongo borok no haike dera khangke haike thangangke sagala baksa tamo hon ani bosha thangangke nungda फोरोंनाय hon haya nini bosha no bo parani borok no khangka parani borok gajen bo ma salanya sini parawa se jeng puja kayu ba bali kayu o paramono tongna nangnai kaisani parawate kaisa thangei haike thangman chaya omonoi bagui no kali puja nei je palaijakmani utsob khaijakmani oboke kaisa आनंद खुशी बागैनो खालायो निनि नक हुक शांति खालायो अबसरो मानो दियायै सुरि वइ नारकायनानि सालसै आबन बागैनो नंनो तिनि पाइफ्लायके आं ओ मोतानि सालो ओ काली पूजानि सालो ओ देवाबलिनि सालो नरंनो गाहाम गोरोंखो दंबायदि हिनाय आसुक जरतैनो सावै नंनि बागै खुलुमजाब तै कायसा अनलाइन नायजे कक सालायमानबो फुंनि 8टानि থেকে 9টা जारानि कक सामानाबो तिनिनि থেকে बुधबारनि থেকে शुक्रबार पइन्ट 2-3 बन्द तंनाय ओ कक सालायमुं नरक सानामुजोंके शनिबारनि থেকে खुला आंफिनाय अबनो जतन ताइसा हाय दाखु पुखुरनो साख्लाय रिजागो जुदि ओ अनलाइन कक सालायमानबो 2-3 बन्द तंनाय ओ बन्दनि बिसिङाव नरक खारकता थैबायदि नरक जे गाहाम हामिया सोंना मुजोंके हाय शनिबारनि থেকে फुंनि 9टानि থেকে फुंनि 8टानि থেকে बा 9टा जरा नरक बाय कक साना बागै आं सरासरि सायमान फिरो आबन बागै नरकनो हाय कक जारै मा साहार जागो आसु जरन तन्य तनबायखा